ushobora kugira ingorane mu kubaka urugo rwawe future umugabo azosanga waramaze kuba ebane finito termine avuga ati none finally umukobwa yajyamanye n'abantu bangahe ndashobora kumwizera vraiment ko azombera fidèle uravyumva je abakobwa nkonseye vraiment si ushoboye kwihangana nukuri ico nsubiza imyaka inyuma mirongo ingahe singira mvuga imyaka mfise attention mirongo ingahe ndashaka gusubira inyuma nkihangana ubwo sambanye nkabwihanganira vraiment I know muri kino gihe vraiment coucher avec un gars ni ikintu tic tac kandi ni ikintu babona umenga ni ibintu bisanzwe mais tu détruis ton corps ijambo ry'Imana ritubwira ngo umubiri wacu ni ingoro ya mpwemu yera. Hello la leader family kaze mu kiganiro cacu mwaramutse mwiriwe bivanye naho muherereye twe turabakumbuye ko musura kuraba ibiganiro byacu mwaho tuza dutevye gatonya mwe mutwihanganira ntiba bituvuye ko rero tutarandiriye ndafise umutumire ari special cyane ndaza kubabwira gatonya ingene nahuye nawe kugira ngo no munsi ashobora kuza mu kiganiro cacu reka ndamuha umwanya yipresente karibu. Maramutse mwiriwe la leader family nimba ntihenze yego nagiriwe ibakwe ridasanzwe gutumirwa muri iki kiganiro kiri très spécial aussi jewe franchement carampezagiye cane abagitegura Liza Darlene Imana ibahezagire cane hama ndishimye n'ukuri kuba hano kandi ndizera ko tuza kuba mu mwanya mwiza cyane karibu mwese mukurikire biza kuba biryoshe cyane ntimurambirwe jewe banyita ako baseka Gislaine ou Guylaine ou Gigi ou Mama Kurt ndubatse ndi umumama w'abana babiri umuhungu n'umukobwa nkaba narahezagiwe nagiriwe ibakwe ryo kumenya umwami wacu Yesu Kristo naramwakiriye mu buzima bwanje. Merci Guylaine, merci kwidondora kandi merci kandi kwitabutumire. Rero ntatevye gatonya nashaka ndababwire aka introduction gato jewe uko twamenyanye namwumvise ariko ashinga intahe hama numva birankoze ko numva umengo yoza nga kugira ngo atubwire mu madetaye ingene vyagenze iko donc yaravuze abataba barabiravye nashaka tuzoshiramwo link kugira ngo muanze mutangure parti ya mbere ahavuga ko yatwaye inda 18 niho yavyara ubuzima uko bwari bumeze yarabuze abavyeyi aho yarabaye nibaza ko aza kuvuga gatonya hama ndabasaba muzuje kubira ko vraiment témoignage byoshe aha bisa nkuko ari deuxième partie rero ico tuza kuvugana ko ni kuba warabuze umuvyeyi umwe hama uwundi akaba hari uko mumenya cyane ukamumenya gato ukuze gato ico cyangwa ico byakoze mu buzima bwawe amablessure peut-être warakoze ego mu buto bwawe araza kutubwira mu madetail nashaka renda kubazigire uvuge gatonya kuri enfance yawe. Merci beaucoup Darlene kunyakira merci kuba ariko baradukurikira n'abazokurikira kuri rya link intahe twababwiye nashinze muri iyi minsi iheze ntatebeje en résumé mu ncamake jewe nkuko babivuze nitwa Guylaine navukiye i Bujumbura hama mpura n'ibibazo by'uko twarinda nkiri muto kubera ubuguruguru ndabivuge neza kubera ubuguruguru kutumvira impanuro ko narabivuze mu ntahe baragerageje kumpanura nahise mon grand frère musaza wanje yarakijijwe yarabona ingeso ndimwo abo muhira barabona ingeso ndimwo ko atari nziza navuze yuko naragenda nasimbura urugo canke naraha amahera umukozi kugira ashobore kunyugururira mu ijoro urumva ko nagenda ataruhusha mfise kuko urumva nari muto sinari supposé kugenda iryo joro umwana w'umukobwa agenda ijoro
donc kutumvira kugendera muri izo ngeso biza gutuma ntwarinda. Hanyuma ntwayinda naravuze yuko naba muri famille aho ntibari abavyeyi banje, naba kwa musaza wa mama wanje, donc mon oncle maternel. Rero vyaragoranye cane kugira bavyakire, hanyuma biba ngombwa yuko nja gusaba indaro. Nukuri biragorana kuko mu muryango abo hirya no hino umwe yagerageza kurondera ico amfasha uku, sinari bwaheze ishuri rya secondaire, nategerezwa kubandanya ishuri, nategerezwa gusaba uruhusha kw'ishuri kugira bandeke nige mfise inda, si ibintu vyoroshe na gatoya. Ego uko biri kose vyabaye experience igoye cane ndi mutoya. Hanyuma Darlene yumvirije intahe ikibazo yambajije yifujije kuko catumye ampamagara cari eske nta papa wawe wari ufise, wavuze kuko uruhande runini navuze mama, navuze mama, hama ambaza ikibazo nibaza ko ari we yovyivugira kubera ko mpava ntibuka neza ukungene yabiformeye, ariko yarumvirije intahe hama ngira yafashe karne arandika ibibazo byose afise nkuko abandi benshi hari bandika muri commentaire, hari barondera numero zanje bafise ibibazo vyinshi, ariko urumva tugomvye bimwe bimwe kuvyishurira hano avec la leader famille. Ok, merci. Nico kibazo nyene namubajije nti none papa nawe yari hehe be papa wawe umenye mama warapfuye, wavuze yuko daba wamenye gute ko atari muhiri wanyu? Abatante hariho n'umutante muhererezi wo kwa mama yarabaye muhira kuri uwo mon oncle. Hariho mon grand frère yaraje kuhaba par après, donc wewe twaratandukanye akurira mu yindi famille kundi mutante nanje nkurira ku mon oncle, tufukana turi babiri. Donc amaze kuva muri iyo famille akaza kuba aho ku mon oncle naba, arabona yuko ndabita mama na papa, acashaka kwirasura eske vya vrai ari au courant canke ko numva abita mama na papa, kuko nabivuze muri rya ntahati bari abavyeyi banje 100% tangorane, d'autant plus que nom de famille yanje ko baseka niryo zina ry'umu oncle, donc naca mbona ati niwe nyene ni papa wanje. Ego mugabo c'est à l'âge de vers 11 ou 12 ans niho natanguye kumenya yuko sabavyeyi banje à travers abo batante mukuru wanje bagenda babimbwira. Ego umvuramenye mama wa 11 ans ntiwabajije papa nawe yari nawe nyene yaragiye yarapfuye canke? Bon, je me suis attardée beaucoup plus kuri mama ko yapfuye, surtout ko yari naba muri famille yo kuri côté ya mama. Hama ivya papa ntibagomvye ko tubivuga ko cane, ntavyo twigeze tuvuga ko. Bon, ubuzima buca burabandanya gutyo nyene. Yego. Donc aho nagiye kubimenya c'était maze gutwara inda. Maze gutwara inda nahise 18 ans, nategereza kurondera karanga muntu. Niho nagiye kudécouvrir extrait d'acte de naissance yanje, igipapuro c'amavuko. Hama ndabona izina rya papa wanje biologique, papa wanje amvyara. Ngiye kudécouvrir hariho umutante yaciye yumva ashaka kumbwira yuko ariho, kuko kumbwira ati ego niryo zina ryiwe, me hari n'ikindi kintu tegeza kubwira se ko ariho, ntiyapfuye mugabo afise uwundi muryango. Uvuze yuko ubonye extrait de date de naissance, urayibonye ubonye izina nsi yako baseka, ubonye n'iyindi zina ati ibi nibiti waciye uvuga nigiki ubonye haciye haziki? Ubonye ne je kintu niyumvire c'était genre uyu wewe ninde? Donc izina c'est genre j'ai jamais entendu parler de ce nom. Sinigeze numva umuntu acishije mu kanwa kiwe, yaba mu muryango yaba umuntu numwe
umva ikintu wumvise irya mbere basi bashobora kuvuga ati basi nahora numva bambwirira izina finally mugabo ryari rya mbere vraiment mbonye iryo zina mugabo ndashimira ubugwaneza bw'abatante banje na mon grand frère aussi nukuri barambaye hafi de façon yuko bagerageza kubizana mu buryo bwa buhoro buhoro donc umutante umwe niwe yagize le courage yo kumbwira ati ego ndamuzi après mama wapfuye yaragize urundi rugo donc il s'est remarié hama madame wiwe turazinanye si tu veux ndashaka kuintroduisa mugahura j'étais genre ok duhure deja sinari ndabizi ko anariho ndavuga ati mana yanje ngira iki nemere ko duhura canke mugabo muri uwo mwanya ikibazo nari mfise c'était pas guhura na papa wanje muri uwo mwanya ikibazo nari mfise cari co kuvyara d'abord kuko twako turondera akarangamuntu yo kugira ngo shobore kuja kuvyara ca gihe hari haje itegeko rishasha ryuko mu mavuriro public ya leta abafasoni bavyara ku buntu donc mugabo vyasaba akarangamuntu du coup il fallait karangamuntu niho haciye haba ivyo bintu vyose rero canja mu mwanya wo kuvuga ati no iyi dossier reka tuyibike jewe mbanze mbe totalement concentré kuri dossier y'umwana ego aho ngira mvyarira umwana deja naye nsavye indaro naye bivuze aho ntavuze muri irya ntahe ya mbere c'est que niga mfisinda naye nsavye indaro ku mutante yamuca ibitoki yarakijijwe n'umugabo wiwe n'ukuri bamfashe neza banyakiriye neza ndiga merewe neza n'ukuri mugabo par après nza kuvyara mba kwa marraine wanje wubu uye uwambereye marraine kuri mariage niho urumva kuko twarabona avec la situation y'imiryango hari igihe uvuga uti no ahantu ahavyariye turabona intambamyi zobizi mugabo marraine wanje wubu uye ico gihe yari yaramaze umwaka agize mariage aca avuga ati jewe j'ai de l'espace naze kuvyarira iwanje nawe nyene ndamushimiye cane donc twari muri ivyo vya aje kuvyarira hehe kandi urumva musaza wanje yaciye mva responsabilité yuko twoja gupanga inzu kugira singume mvuga ndagiye aha uyaranyakiriye donc we yabona ati s'il faut quelque chose de stable donc ahantu aguma à long terme il faut ko twe uko tuvukana dufata iyo responsabilité tugapanga inzu nabivuzemo gatoya sinobitebako rero turapanga na musaza wanje turapanga inzu yarakora nanje maze kuvyara ndarondera ahantu nkora hanyuma narabandanije nsenga quand même kuko narasengeye ico kintu c'uko noronka akazi kubera ko narabona ko mfise umwana narabona ko n'umugabo wanje yari kararondera akazi yarasa akazi yarafise ibyo afasha mugo umuvyeyi agira amabesoin menshi yagira ivyo akenera byinshi by'umwana uruyoya surtout nabona musaza wanje nawe nyene akazi yarafise nta mahera menshi yahembwa ku buryo amaze gufata inzu akariha amahera y'inzu akariha biki nabona ati no il faut ko nanje ndonka akazi nkagira ivyo nshoboye kumufasha mu rugo rero narabisengeye vraiment Imana irampezagira na cane cane ico ngomba gusura inyaga Darlene nibuka cane ntazopfa nibagiye nasavye Imana akazi shaka kuko hari ubuzi jewe personnellement singiye kujija ababikora hari ubuzi navuga ati je ngiye muri aka kazi nzohava ngwa mu navuga gute nohava ngwa mu kigeragezo cuko
nokotwaye abagabo ugasanga ndaguye kubera ko ndazi ko ndi mu bukene ndakeneye amafaranga kugira ngo ushobore kubeshaho wa mwana kuko twese turiyizi uramenya wewe nyine uti faiblesse yanje iri hehe iri ku mafaranga ndakenye none naja muri environnement iyi ni abagabo bashobora kumpropoza amafaranga ndashobora gusanga naguye kuko ubona umwana arira atamata afise canke iki n'iki ushobora kugwa muri erreur yo kuvuga ati ndanose umuntu azomfasha financièrement papa w'umwana nawe nyine urumva financièrement sinovuga ngo yari umutunzi ku buryo nawe gushaka kwihanganira aho bagabo bo propose amafaranga twari tukiri bato rero ugasanga uraguye muri ico kigerageza ukavuga uti ujya mutipe ni muto nanje ndi mutoya ndabona umenga ntaho biriko biraja ukashura nkundi afise cash afise inoti agupropose rero ico je ndazi ko naragisengeye vraiment ndasaba Imana ati Mana undinde nubwo nkenye nubwo ndi mu bibazo shobora akazi ka mbere bampaye ariko ngiyemwo kubera ko nkeneye umushahara vyihuta oya navuze ati Mana ndagusavye unshire kure y'ubuzi ubu n'ubu ndabudondagura ndabibwira Imana kandi Imana yaramfashije inshira mu bintu by'urudandazwa ntangura ibintu byo kudandaza nta sinovuga ngo arabagabo yego ntibabura ntibabura ubukiri muto ariko sinahura nabo cane ico Imana yakindinze kugira ngo ego simpavengwa muri ico caco kuvuga ati ndagendanye n'abagabo baza barampa amahera kugira ntungu uwo mwana ego Imana ibihererwa icubahiro by'ukuri si kubw'inkomezi zanje numva ngaho wagiye gukora uvyaye ego umva uvyaye wari wa papa wawe urumva ntiwashatse no kubimenya muri uwo mwanya uravyaye naho waciye bigenza ubona kurya kuntu navuze ati ndayishize yakote iyo dossier ndafise ibindi bintu ndajishinga bingoye muri uyu mwanya kuko navuga ati kandi ndi umuntu atinya confrontation urumva ndi umuntu bigora kuvuga ati okay turicaye sigurira iki niki cagenze gute abanzi barazi ko je suis pas comme ça simeze gutyo Mana yanje je préfère iyo dossier tuyibika ahantu canke ni naba mpemu yera ndongoye yuko iyo dossier tuyiclasse uzosanga ndakwandikiye agakete nukuri kugira mvuge ngo turicaye tuvuga iki kintu mba nabisengeye nisonzesheje nagiziki kuko ndi umuntu atinya confrontation à deux surtout kandi iyo ari ikintu kiremereye cyane ari ubuntu bw'uburofa ntaco ari ubuntu bw'iblague ntaco mugabo iyo ari ikintu ubona ngo ni ikintu gikomeye cyane ni nk'ico cyari ikintu gikomeye urakuze uri adulte en plus de ça uvyaye ukiri muto ukiri iwanyu urumva naho bari bakureze warakoze amagafe donc uje guhura na papa wawe kugira umwereke yuko weshuwe mu buzima none wabimenye ko udashaka utubwire neza no wagiye rero kubonana nawe rya donc wabishatse ryari wagize uvuga ati harageze rero ko ubu duhura when merci donc par après Imana yaduhezagiye na papa w'umwana twarakora yarakora nawe nyene ama business nanje uko nyene nari muri business tukaza turavugana dukore gute uku abavyeyi baradusapotinga narabivuze mu ntayiheruka ko je précise bien naraciye bugufi icambere navuze ati nagize isengesho ryo kwihana ndareconnaître imbere y'Imana ko nakoze icaha ndihana imbere y'Imana kandi ndayisaba ubufasha ndayisaba yuko imfasha vraiment avec kuvyara uwo mwana bizogenda gute tu hama aussi musaza wanje ntahuza yuko mbwirizwa guca bugufi nkasaba ikigongwe wa monkre yandeze kuva ndi muto akandihira amashuri akagira iki akumva akanyambika akangaburira et tu viens de faire ça uje kugutwara inda muhiri wiwe waramukoreye amakosa abo batanzi bose birukanze abakwakiriye utegeza guhokonesa yuko wateye akajagari muri famille ndege no gutera akajagari kuko urumva abantu barahungabana bose barahungabana agira jehe bica bigenda gute université yoyo turahevye urumva umaze kuvyara université nisi usaba kwiyumvira kuko urumva
icambere niyumvira yari gukora akazi kugira nshobore gufasha musaza wanje papa w'umwana dushire hamwe ama revenu turonka tugerageze turabe ko twobaho rero Imana rero yarampezagiye iranshoboza ndashobora gusaba ikigongwe barangirira ikigongwe famille y'umugabo baratugirira ikigongwe baradusapotinga baradufata mu mugongo turashobora kugira mariage en 2013 nari navyaye muri 2010 donc nabivuze nagize mariage hahize imyaka 3 donc muri ico gihe nari nkibana na musaza wanje rero tumaze kubana n'umugabo ko bon nabivuze tukiri bato twakundanye turi bato turinda tugera muri iyo myaka duca muri ivyo bibazo turi kumwe donc naramubwira ivyo nabandi ko ndacamo kenshi narimubwira byinshi ndamubwira rero ico kintu ca papa c'est burya urazi yuko Rwanda ariho ambwira ati vya vrai ati cenzi kuri pfuvyi nenzi genre nta mama nta papa iyo nkuru shasha umbwira ni nyabaki byagenze gute donc nkuko nyene nawe uvuga uti byagenze gute arihe ndamubwira kandi umutanti yambwiye yuko ashobora kunshira en contact nawe gusa nije ntari décide ntibashaka kumbrusquer en fait même mon grand frère il voulait pas yavuga ati non ça doit venir de toi c'est ta décision je ndavyinjiramo du coup umugabo wanje we wakambwira ati no nimba sundi muryango nimba afise umudamu n'abana actually wari supposé guhura nawe basi au moins kubera ko ufise abo muvukana ubwirizwa kumenya ndamubwira ati no ntubwire kuja muri ivyo bintu ndagusa ndabikumenyesheje kugira umenye ivy'iwanje uko bimeze ivy'umuryango wanje mugabo ntuze kumbwira ivyo vyo kuhura nawe byo kuja kuramutsa umuryango wiwe umva nafata ko umuryango wiwe deja no kumva ko tuvukana nabo wamenga ni ibintu bije kungwa ko basutse kamazi ati davre ndasandi bantuvukana mugabo il a insisté byafashe imyaka ndazi yuko narinze mvyara umwana wa kabiri numva twagize mariage 2013 umwana wa kabiri nza kumuvyara muri 2014 fin 2014 nagiye guhura na papa wanje nko muri 2016 ndibatse ego 2016 ego donc imyaka myinshi ego nari mfise je pense 25 ans 24 ou 25 ans hama donc papa wanje nihe impression bwa munsi muhura byari bimeze gute bon je vais préciser d'abord à ma terme umugabo wanje yakoresheje kugira ngo convaincre ego yaranyumvishije ati uribaza yuko ushobora kuba wicara muri bus wicaye n'umwana muvukana atavyuzi uribaza ko wokwicara wogenda muri ville ugasekana na papa wawe parce que nta ni photo nari mfise j'avais aucune idée nari mfise izina gusa mugabo urumva ushobora kumbwira abantu bubuye ngo ja kuri Google utape nakangura kuri Facebook mais non j'ai pas fait ça sinzi nta nivyo sinigeze ndanavyiyumvira mais bref ntarandiriye maze kumva iyo realite yuko noba mpura n'umuntu dusangiye amaraso hanyuma nkarengana quand même Imana itangura kunshira ku mutima ati urumva ko ivyo bintu biri grave ufise abana bariko barakura bafise umupapi bafise abatonto bazobaho uko nyene uko wabaye utazi la verite nawe ushaka bakure batazi ukuri turavuga ati ntabikoze ni ukuvuga ngo ndiko ndabandanya ca kintu co kudashira ibintu ahabona hakiri kare turavuga ati okay acambwiye ati ihangane nzoguherekeza donc umugabo wanje niwe yampaye courage vraiment ndamushimira c'est lui qui m'a donné le courage d'aller jusqu'au bout parce que nkuko nabikubwiye
ndatinya confrontation Confrontation. ndatinya ko niro turuva muri situation ikomeye n'uwo muntu face to face amaso ku yandi ndi jenyene nkavuga ati ndabivuga nivyo naho noza nari nshavuye gute bigera mu mutwe ubwo nyene bisha ego nkagushika imbere usanga nivyo nagira mvuge ntabivuze umugabo wanje arantera intege aranyankuraje arambwira ati tuzojana n'abana tugende tujanye abona abana abone ko washinze urugo rwawe iki donc c'est ça bon donc ego donc ma tante ndamubwira s'il te plaît ya numéro ko yambwira ko ari en contact na la femme de mon père donc oui donc ma belle-mère je nomme ta belle-mère ego ni belle-mère donc ego ni nka mama wanje vraiment ni umwana mwiza cyane ndabishikako donc yarashuhiye uwo mu mama yarashuhiye kumbona ngira sinavuga kusumba papa kuko aba papa kenshi ntibe exteriorize ama emotion ariko uwo mudamu wiwe yumvise gusa appel Jean ngira nashaka ko muvugana ko muzobonana yararyohewe nsanga bateguye umunsi mukuru c'était too much byari birebire donc uwo munsi duhura yari umunsi mukuru donc hari abantu benshi tellement que ntihabaye ya confrontation j'étais genre ah oui mais quand même narumva anyambiriye yuko nyene genre ndakubonye finally genre warakuze yaguma ambwira usa na mama wawe kona ko afise amosozi mu maso vraiment et aussi ikintu cagiye kuntangaza dada c'est que wewe abana biwe n'umugore wiwe bari babizi ko afise umwana bari bafise amafoto yanje d'umubebe bari genre gira ntiyaje kishiti genre ok aranze n'uyu aranze donc abatante n'abaonkle bo kuri kote ya papa genre ok donc harabaye urubanza nyene kukwakira umwana sinzi ko muziga nkuru yo bon sinari umwana w'icangazi quand même mugabo umwana agarutse harabaye umunsi mukuru papa we yarateguye umunsi mukuru ngo aramwambika impuzu c'est l'image njemwo bon je sinabaye icangazi mais je voyais umunezero bafise konje c'était genre oui twari tugukaniye n'abana tuvukana batoyi banje bose c'était genre Girene yaje kubona ko bari proud nabo nyene ndabaramukije cane bane barezagira n'abashushu vraiment barambereye abana beza c'était pas ngo ntitumuzi iyo wavuye papa iki niki cyo ndakimushimira papa vraiment ndakimushimira parce que il a bien préparé sa famille à l'avance kuri iyo nouvelle yuko ndiho ari umwana navyaye ariho mgarerewe muri famille yo kwa mama wiwe igihe azoba prête muzomubona donc voilà donc ça a été un moment iryoshe aussi narabona yuko déjà je voyais la culpabilité muri we kandi Imana ishimwe ko nagiye kubikora nkijijwe parce que sinagiye kumwita kumwikomo imyaka yose wari hehe nagenda nakubaza fait muwaza uti iyo myaka yose qu'est-ce que mwaricaye mu bati iyo myaka yose wari he nyene pas après kumva wari wamaze kwitahu iyo ugenda kumumenya fate nko mwizo za 18 nyene byari kumera nabi nibaza ko mwari kubomana ukuntu ataco kimwe nkuko muhuye a 25 ans ufise maturité yindi aho none nashaka kubaza ati none byari bimeze gute nta ma question wamubari nta ma question ufise muri wewe cyangwa uwo mubaro kuvuga uti kubera iki aje naje kukurondera wewe utaje kurondera imyaka yose ntabi ico kibazo ntaco bigeze wumva woshaka kumubaza. Il a introduit twaravuganye mbwa je vais pas étaler la conversation ici mugabo yaransiguriye impamvu mais je veux préciser yuko ntiyakora ino yaho anytime twari gushobora kubonana et aussi hari impamvu z'imiryango zatuma ntamanje kuba adulte tudahura
du coup byarabisigurira nza kubitahura ikintu ushaka kuvuga neza siko Imana ishimwe ko nari nkijijwe kuko nari gushobora kutabitahura kandi Imana ishimwe ko narerewe mu muryango où j'étais vraiment épanouie nari mfise urukundo ku buryo umu oncle wanje maternel yambereye papa ku buryo je vais pas dire ngo nari mfise vide vide yuko ngo nta papa nari mfise ngo cenza kumutaka ishavu en fait j'étais genre c'est quelqu'un qui vient s'ajouter à la liste y'abantu bo mu muryango mfise mais actually je suis bien muri jewe ndumva ko ndi bien ndumva ko narose urukundo mon oncle yarampaye urukundo nta kintu namuburana j'étais enfant gâté vraiment singenda kubeshe data genre ngo kuja ngo muri piscine bijya byose hano mu gisagara ngo ushaka bamfete anniversaire nukuri umwana afyinye nukuri ngo jeu video la tatati tatata impuzu ngo zivuye hanze ngo iki niki urabibona donc j'avais tout ku buryo ego ushobora kuvuga uti oya quand même barakubeshe iyo myaka yose ntabyo bakubwiye mugabo qu'est-ce qui te dit ko batari ko baraguproteja ku kintu kanaka ku bibazo byo mu muryango we utazi byabaye avant yuko bivuka canke ikanaka bikurengera we uri umwana kuko harimo ibibazo byinshi biba mu miryango twebwe turi abana biturengera tudashobora gutahura bisaba une certaine maturité yo kugira ugeze kuvyumva uvyumva avec un œil n'ijisho ry'umuntu akuze mais en plus de ça hari hongewe ko ijisho ryamwe yera ry'uko ushobora kudiserana ati ok reka nje mu mwanya wo kumubabarira haca haba procédure yo kumubabarira rero aho naho nyene n'Imana yashoboje je vais pas vous mentir kuko kuvuga uti harabovuga ati 25 ans araje hamanda muyambire vuge ngo it's fine uri papa wanje ndakwakiriye oya nukuri n'ubuntu bw'Imana singira mvuge ngo wow moi Guylaine je suis spéciale ndababarira n'ingoga oya mais navuze ati nari nzi faiblesse yanje hama ndaronka support iyo shinga ntaye wanje avuga ati no ndi kumwe nawe urumva et aussi narabihaye umwanya kuko peut-être iyo ngenda uri kuravuga ngo à 18 ans peut-être iyo muhura ufite cyo gihe 18 ans nari mu bindi bibazo nari mu bindi bikomere vyuko ndatwayinda kuko moi aussi je me sentais nari senta yuko ureshuwe urumva abandi mungana ntibariko barabicamwo barabiwabo bamwe bariko barajiburaya bamwe bariko bariga ama université jewe muganda yihagaritse urabona ivyo vyose n'ibintu bizana deception muri wewe kwibona ko uri kwirabesa ukumva ko estime de soi yawe iri kiraja hasi hanyuma uco uvuga uti ngira nongere ko ico kintu cyo guhura na papa oya je navuga ati no n'ikindi kintu cyamfashije navuga ati quand même guhura nawe fuko ambona nigejeje ahantu at least ko sishaka ko duhura abona umenga ndi mu bibazo nje kumurondera kubera juste ndi mu bibazo oya comme si ari mu bibazo donc ibibazo byo bigira bize kubi vyiwanje je ndavyiremeye kurumva ntitugiye muri wa mwanya wo kumenyana mbega papa ninde abahe ubuzima buhe Guylaine ubuzima bwi akashaza se akacasanga ubuzima bwa Guylaine c'est un véritable désastre ni ibintu vya arabaha agasubiraha ubu uye akoraha ni ibintu byafaditse ntabandanije amashuri patati patata ndi mu bibazo by'umuryango ntituratunganya n'umuryango baranshavuriye nakoze ibi donc je viens lui montrer une image de moi y'umukobwa yananiranye muhira ego nivyo vyama ego kandi haba ari ukuntu kubera wowe ubuzi yuko utaba wakwanya n'umuvyeyi wawe wowe wakuzira avuga uti quand même kuko nanje abafya yiwanje ntiyumva umengo nararemereye abantu nararemereye umuryango kuko nanje mbona kuko ari ukuntu abana mvuge nti abana usanga atabavyeyi ufise uwo atakuriye mu muryango iwanyu hari ukuntu ivyo bibaye wari guca yibaza ati baranyanka jewe ngaha n'ubundi ntibari basanzwe bankunda mugabo je nashaka ko n'abariko baratura mutahure yuko komyama n'ubuntu kuba warabaye muri iyo famille
kuba waratawe naho kuvuga ngo sohoka ni sous forme ya sinzi ko ndavuga ngo ni kuri bo ni barumiwe. Donc après y'ibintu byose nabona naragukoreye wumve yuko abariko baraturaba bo bari muri situation yuko uri kuragorana tuba muhiri wanye n'ubuntu gwagiriwe kuba uba muri uyo muryango hama kuba ugiye muri ivyo bintu ugakora amafuti utahure yuko ujya kubwira n'ibyo yobwira umwana wa donc ninko yobigirira umwana wiwe kubona afite iyo charge yiwawe ukamudeceva ikintu gikomeye n'uwo naje nibaza yuko naje ico kintu wokima nkaba ndiko ndera umwana wo tuvukana canke undi mwana aho yobari umwana watoye kameme bakubwiye ico kintu kibaye waratanze urukundo gose hariho urumi ofete ni menga ntaco wakoze donc ama sacrifice sinagukoreye n'ibintu byose nakoze biheze uku donc biheze ukuntu ni muri virgule ofete rero jewe aha vraiment antuko abavyeyi bawe bakureze numva ndanabashimira kandi ngira ngo hari ibintu byose biba kugira ngo bitwigishe peut-être iyo bitaba uko hari ibintu utari gutahura iyo baca bakuza ego sinavuga ngo bose baze barabirukana muga kuri wewe haraho byateza kubuko kugira ngo ubu no munsi uze kubwira abandi yuko nivyo baranyiruka mugabo ndacara umunda ndabakunda ivyo byarabaye twari reconcilier byaragenze neza tumeze neza ubu ego natwe ico kinacha kugiprecisa kuko kenshi usanga abana nduguma turi muri oya baranyirukanye baranyanka kandi atari question y'ukwanka ego kandi ndanashimira vraiment jene baraza ko nashaka no kukubaza none nama conséquences yayo guhofura ibintu urumva ni nka 5 ans warabimenye mugabo ciye ushaka kuvyi quelles sont les conséquences d'umuntu adashaka gufacinga ingorane uriko uravuga nagumye mbona abo bantu bumva bari rejete ndabatumirira kuraba inkuru ya Yosef muri Genèse 37 itanguriro 37 je ijya nkuru yaramfashije gutahura ngo Yosefu yaratawe n'umuryango wiwe je sinatawe urumva kuko ego mon oncle yaravuze ati jewe ibi bintu ni murangane iyo dossier ivyo bintu vy'indani muraba aho bibera apana muri runo rugo jewe umukobwa afise inda ntashobora kuguma ngaha donc Yosef c'était différent, c'était encore plus pire. Quand j'ai gagné nasome inkuru ya Yosef naje mvuga ati finally moi c'est rien du tout. Nta n'ikintu na kimwe nabaye ahubwo. Donc iyo umaze kumva uwundi yashikiwe n'ikindi kintu kiri pire uriga kubona ati n'ubusa nukuri burya bajya abantu ndabahora ubusa kandi nkuko bivuze Yosef par après byagiye kumwinjiza muri destinée yiwe. Qu'est-ce qui dit qu'on a kuba nkijijwe no munsi? Qu'est-ce qui dit ko no munsi nabandi ko ndigisha abandi bakobwa ati allo ingaruka yicaha niyi tureke blague umva si bya bindi ngo umuvyeyi akubwira ngo uratwara inda ngo ukacubigira uvuga uti hari abavuga ati pilule zaraje nta iyo nda ndayitwara gute ndikijuju bayikijuju allo nicaha udatwaye inda hariho uzogira ibibazo mu ma relation yawe hari abavuga ati kubera ko umutipa mpeba kubera ko inja muri relation niyi ntimarche niki ya ama conséquence c'est pas que j'ai conséquence yabaye gutwara inda ngo nawe bicaye biba gutyo oya ushobora kugira ingorane mu kubaka urugo rwawe futur umugabo azosanga waramaze kuba ebane finito terminé avuga ati none finally umukobwa yajyamanye n'abantu bangahe ndashobora kumwizera vraiment ko azombera fidèle uravyumva je abakobwa nkose ya vraiment si ushoboye kwihangana nukuri ico nsubiza imyaka inyuma mirongo ingahe singira mvuga imyaka mfise attention mirongo ingahe ndashaka gusubira inyuma nkihangana ubwo sambanye nkabwihanganira vraiment I know muri kino gihe vraiment coucher avec un gars ni ikintu tic tac kandi ni ikintu babona umenga ni ibintu bisanzwe mais tu détruis ton corps ijambo ry'Imana ritubwira ngo umubiri wacu ni ingoro ya mpwemu yera. Donc nimba iyi ari temple de Dieu est-ce que sengero uzogenda guta poubelle bamaze kubona n'igicupa ca kinju gikorotse hasi kurondera poubelle rakigumana ugite donc ça doit rester propre
ivyo nagiye kubitahura malheureusement naratevye mugabo wewe ushoboye kuvyihanganira uno munsi nukuri je t'encourage imana igushoboze ubuntu bw'imana bugusange usenga imana nta yindi yo gushoboza nukuri asha nukuri sino ntiwisunga abavyeyi ntiwisunge abavukanye canke umupasteur canke ni imana izogushoboza et puis hariho n'abandi bavuga ati ok bikubwira abantu bari vierge amajana ntakiri vierge mugabo c'est pas la fin c'est pas la fin nimba uno munsi ushoboye kwihangana ukavuga uti ok imana yangiriye ubuntu ntanda ndatwarira muhira mugabo ndashoboye kumva iyi video attends ndagutumirira kwihangana nukuri imana turagusengera après cette vidéo on va prier pour ces filles bavuga ati jewe ndagwa mu ngorane yuko uja mu busambanyi c'est plus fort que moi banumva parce que tu sais icuri kuravuga ngo ama conséquences canda kwishurira mo ngaho ama conséquences yo guhofura ibibazo donc jewe namenye ko mama yapfuye donc nkiri muto hama ndabihofura sinabifacinga ntangura kumva vide iri muri jewe ikintu kitabaye comble donc genre hari ikintu nshaka kumenya ariko ndamenya hari ikintu kiriko kiramfrustra ariko ndaserura naca nja kwidefura muri ivyo oya muri ambiance muri sexualité nkumva umenga il faut combat en relation n'umutype parce que hari urukundo ntaruse rwa mama yapfuye hariho présence ya mama ntafise nkeneye gukombla hari ibintu numva nkeneye kumenya genre ibyo bintu nyene que tu n'as pas réglé canke ibyo bintu nyene biriko birakuremera muri wewe kuko Yesu yavuze ngo nimuze abarushe n'abaremerewe ndabaruhure munture imitwaro yanyu utayituye Yesu utayituye Imana nukuri canke ugerageze guhegla no mu muryango ico kibazo gihari canke ugerageze guhegla ico kintu kikuraje shinga mu mpira canke iki mu gihegre mumaze kugihegla c'est pas kuzobukize utuja kwiyegurira Imana nukuri je ndazi ko la parole de Dieu yarashoboye kumfortifia kuko hamwe nakubwira ngo estime de soi iragenda handi uvuga uti none ndinde finally nitwa ko baseka meya ko baseka bari mpaye kwereka ntitwa izina rya papa wanje biologique none mama ko yapfuye mama yarameze gute temperament hari abantu bakura babwira ngo yo gwatwenga nka mama wiwe meje nakuze ntabona mama nashaka kuvuga ati base c'est sourire ya mama canke ego batante barabimbwira genre uri mugufi uri mama wawe kugasaka mais sinamubonye nkavuga ati ego ariko aflata mugabo ntavyo est-ce que mama yashavu est-ce que ndahoze nka mama canke urumva haraba iyo trouble de l'identité genre nturi kuri retrouva none iki kintu nimba shavura ningoga nimba ndi réserve nimba ndumuntu yiyugaye atavuga ndabikura kuri inde ukumva umenga ufise ama question menshi rero kubera kutari kura yabaza utari kurarondera ubufasha kumbure kuri abo bantu bakwegereye aba proche ukashaka kuvyigumizamo ukashaka kubisuka ahandi hantu rero ndagomba gufasha n'ukuri abajene bariko batwumviriza canke n'abandi waba bari mu ma situation batariko barabisuka batariko barabiserura plus ubika muri wewe dusanga bisohoye ukundi ukabisohora ukutariko rero jewe numva ama conséquences yabaye nayo kwabaye kutimenya kwabaye gushaka kwirondera nukuri Imana yagiye inyubaka gushasha aho menya ati jewe Guylaine Imana yarandemye yari inzi avant même que je sois née Imana yari inzi donc yoyo il m'avait prédestiné à quoi hamwe je mvuga ati Seigneur ego umuvyeyi mu mama no mu papa nibikoresho kugira shike muri inosi mais c'est pas eux qui vont définir ce que je vais devenir dans ma vie genre c'est pas eux qui vont définir ingene ngira ndere abana banje canke ingene mera ndavuga ati no Imana ivuga kwiki mu ijambo ryayo Imana irambwira ati tu es victorieuse tu es nakuremye mu buryo butangaje mu buryo buteye ubwoba ntangura kuvyakira que je suis naremwe mu buryo buteye ubwoba butangaje ko ndi mwiza urumva donc ni vyinshi navuga estime de soi irasura kandi iraduga yego merci peut-être kandi kana nashaka kubaza nako ni nka novuga ko ni impanuro canke
uko umuvyeyi ashobora kuko kenshi ngaho wanashaka mu Burundi iyo umuvyeyi umwe apfuye surtout abamama bapfuye ko usanga abapapa barihomahya uzosanga abana bakunze kuja muri kote maternelle nashaka ugasanga nawe makonsequence ntavuze uzoja kumumenya atevye canke naho kubera yuko yanka ko ndetse uwo muryango agiye gutangura urabitwa ari amafamili usanga atagufashe neza umubelme canke iki nashaka uko kuntu kuba atabikubwiye kare ni giki wohanura canke ni giki woterera umuvyeyi kuko ubu twese nta numwe azi umunsi azopfa uno munsi udashobora gupfa urumva ndapfuye none bana banje eske baduca babinuma eske niziye consequences zo kunuma zo kutavuga communication misi yose umwana ipo kumubwiza ukuri kare kuko nivyo batubwiye ama consequences yo kuhofura yo kutamenya ni trouble d'identité urashaka kumenya utuntu mugabo umuhoze nta ufisa kubwira nashaka donc ico woterera uri kurambwira uko nukuri numva ari ibintu ni byinshi biragwiriye nukuri aho usanga abana barerewe mu yandi mafamiye hariho uba afise famiye Bujumbura ugasanga aja ava ruguru bakaca bamwakirira muri famiye hariho uba yabuze abavyeyi bakiri bato akarererwa muri famiye surtout ko nawe wabibayemwo nabibayemwo gusa ico nshaka gupresiza ku bavyeyi bafata iyo responsabilité yo kwakira umwana akiri muto on va préciser kuko kugira ngo ntamenye ukuri c'est que biba vyabaye ari muto hama ntiyamenya impamvu ari muri iyo famille kumbure yabuze abavyeyi akiri muto kumbure kujya wavuze ati ashobora kuba yatowe ahantu yari muri orphelinat nka famille d'accueil n'ama situation ni menshi nitwo yavuga ariko abavyeyi n'ukuri ikintu nagiye kwiga nk'umuvyeyi na jewe ndiko ndarera abana ikintu nagiye kwiga mon expérience sinari natahuye ko yari yatraumatije jusqu'à ce que mvyara ntangura mfisinda naragira ubwoba mbega nopfa nkiri muto mama wanje ntiyandeze yapfuye atabonye ingene nkuze nkagira ubwo bwoba bwa nkama nabwiye umugabo wanje ndagusabye umbwire mfuye uzoshuzana uwundi mugore urashaka ko abana banje bazosigara bararerwa nande nkatangura kwimvira muri famille ninde mbona akunda abana banje cane nkaca ntangura kuvuga grand frère wanje ndibaza ko ari we yobarera urumva nkatangura ukamenga ngire testament alors que j'avais que 25 ans 23 ans nkavuga ati my god urumva haragiye ikintu muri jewe ati mama wawe yapfuye akiri muto nawe hariho possibility yuko utarera abana bawe none boca babaho gute ye nukuri uko nabikubwiye Imana yagiye iranyubaka gushasha igenda iranyumvisha ati ntuzopfagire ntuzobaho rema mwana wanje ntugire upfe no musi ego ntituzi umusi nisa me Imana yashaka ko viva umunsi ntari mu bwoba ego ntigire mbwire tuzobaha imyaka 100 oya me Imana nari muri inquiétude yuko n'umwana umwanya wose yabari ndashobora kutamurera turaprofita mugabo j'étais pas en train de vivre ubuzima bw'umunezero urumva ubwo rukundo nandi ko ndamuha ntigoba urukundo ko ndamunezerewe ko ari umwana wanje ko shaka umuha urukundo me bwaba bisunitswe n'ubwoba bw'uko ejo ushobora gupfa rero ikintu rero ngomba gupresiza c'est que vaut mieux le dire kare vaut mieux ko umwana abikurana akitegura mais aussi ivyo n'ukuri ntisingira blame abavyeyi batabikora mugabo turakeneye ubufasha n'ukuri ubufasha bw'Imana hahandi uvuga uti Imana nk'ubushobozi nka courage ndagira ndabimusigurire gute kuko ico tutazi dada hari igihe biba mu ma situation agoye ku buryo uwo muvyeyi yibaza ati je ngira ndamusigurire gute ko abavyeyi bamutaye acaza ya sentiment yuko adakunzwe kuko yegura aramubwije la vérité mais ikindi kigira gikurikire niki ashitangura
kwiyumvira ati none bantaye kubera iki bamaze kubibona abana benshi bari adopte Ego. baravuga ati none bantaye kubera iki nimba ari uwatowe mw'ibarabara canke yatowe imbere y'ishengero avuga ati none je kubera iki banyase kubera iki bumvise badashoboye kundera babonye ndi mubi babonye iki n'iki urumva akibaze pourquoi moi kwa moi nivyo urumva nico cose abavyeyi baricara akiyumvira ati no reka basi abone ko ari jewe umuvyeyi reka je ndamubera umuvyeyi ndamwankadre ndamuha urwo rukundo ego dushobora kubona ama conséquences mu nyuma ariko ni ukuri hari ijambo rivuga ngo urukundo rupfukwa ibyaha byinshi ubwo rukundo umuha ruzoza gufuka iyo mibabaro yoza après ego nukuri nusabe ubushobozi Imana je nukuri namanisunga ijambo ry'Imana ngo mvuga ama verset data nukuri bihangana ariko aradukurikira kuko ijambo ry'Imana nukuri ryarafashije rirafasha n'uyu munsi rirandera ngo numuco umurikira ibirenge byacu rero hari ijambo je ndiko ndavyara à travers l'éducation y'abana hari ijambo ryamfashije riri muri Yesaya 54 Yesaya 54 rivuga yuko ngo abana bawe bazokwigishwa nanje uhoraho ngo kandi amahoro bazogira azoba menshi tu peux t'imaginer donc ndavuga ati ok abana banje bazokwigishwa n'uhoraho how donc il faut ko bigishwa batozwe indero mu buryo Imana ishaka kandi amahoro ndafite promesse ko bari destiné à avoir la paix buzura amahoro ibihe bidashira ndavuga ati ok Mana guide moi kungene neduka abana guide moi kuko Imana ngo niyo irera abana muga irera à travers nous ni ukuvuga ngo sigira ive mu ijuru ize ivuge ngo wa mwana hagarika kubesha wa mwana oyaye Imana ica muri twebwe abavyeyi hama ikaduha l'intelligence ubwenge na sagesse y'ukungene umwana umwe wese kuko umwana umwe arafite ingene ameze umwana ashobora kuba akerebutse gose ashwashwanutse avuga ubujambo bwinshi uwundi nawe ari timide donc Imana nigenda iguha ubwo bwenge ni uko nyene ngo bazokwigishwa nanje uhoraho nanje ndabwira abavyeyi ni mwisunga Imana sivyo peu importe idini urimwe siniko ndabwira abaporoti abakatolika abametodiste non dufise twese Imana imwe yaturemye iyo Mana niyo wo kwisunga kwebaza uti uyu mwana ko ameze gutya aya hari abavyara abana bari special niko babita bafise bari autiste ou autre chose donc il faut kumenya ingene umurera de façon ibaze hoho wakiriye umwana mu nzu ari handicapé ou quelque chose d'autre agira ico gikomeye cuko ari différent akagira ico gikomeye cuko yatawe urumva donc aho hose turakeneye sagesse y'Imana turakeneye n'ukuri Imana idufashe kuko natwe dada nawe mubwiye natwe tuko turubaka ingo tuzotunga abana yeah of course turakeneye ubwo bufasha bw'Imana uku turiko turabwira abandi niko turiko turibwira natwe kugira abo tuzotunga mu ngo zacu dans le futur canke abo turiko turifuza gutunga natwe gufasha tukabakira tumenye ukungene tudakora amakosa kanaka ego merci Guylaine merci vraiment ndakunze cyane premièrement iyo novuga gute ubwo bwenge Imana itanga nukuri si bose kandi je nibaza ko ikintu wavuze ngo c'ubwoba canke ko waratahuye ugapardona ukagera aho pardona nta wundi muntu yabidushoboza atari Imana kuko nanje mvuze gato ubwo bwoba ntibwabura kandi n'ubu singemwe mu birahera bwo kumva yuko umwana wawe urashobora kugenda donc nindazomurera kubera ufite ico gikomere ntigihera ngo bon kirahari kiraho si uvuga ngo urakigenda nanguma nyene mbwa karaza hari akantu kavyuka kandi wowe uca vraiment namanje mbwira satani oya quand même ivyo mapense siyo je ushobora kumera nzuvuga ngo imyaka ngo umuvyeyi abavyeyi banje bari bahari niyo nanje ndoca bambe bapfiriye ko nizo ndoca mpfirako mais non nukuri wowe uriko araturaba mumenye yuko ibitugwa turiko turavuga nga sikugire ngo dutume ku rutoki nimba nkuko yavuze papa ntiyari présent yaje atevye mais ikintu cose je mvuga kirahari kugira ngo kitwigishe nimba uno musi ushobora kuza kuvuga ubuzima bwe wanje sibugira ngo mbe umusitari sibugira ngire mbwa ndi kugira ngo dufashe twarabitahuye twarabibayemwo mugahari abandi bari mu mwijima
batabona ingene bashobora kubisohokamwo meni kugire nimba uno munsi Girene yarabaye muri famille akaja kumenya papa wiwe trop tard mugabo uno munsi akaba ariho atwenga nabivuga agira iki wowe uri kuraturaba uno munsi wumve yuko muri gitabwa aho gufata ivyo bintu yuko ari maybe solution y'Imana hari ahantu ushaka kugeza hari ahantu ushaka gutahura nawe ejo uzofasha abandi ibyo rero tuba turavuga ngaha si kugire vraiment ngo twararaza abantu ngo badufashe nabi ngo bagize iki mugabo ni ivyo twabikuyemo iki ni icihe cigwa twabikuyemo merci vraiment merci ndashimikira cyane ku bantu bafata neza abana atarababo ico kintu ndakizi kandi nanje ndagishima abavyeyi nukuri ndanabashimira biwanje ko ni ibintu tuba dukura tuzi yuko abana bose bafatwa nabi iyo udafise umuvyeyi kandi je ngira ngo nabo batabibwira abana baba batinya yuko atangwa kwiyumva yikumiriye mbega ahantu si muhira n'ubundi reka kuko kanuka nikabura ndakazi kuko muvuga oya oya simuye fuko nigenza neza fuko nyine nitwara nk'umwana nyene atari wo muhira ntabyo kuyaya kandi ubona urukundo mugabo mugaragaza oya si wanje rero ndabatahura abavyeyi badashaka kugira abana ati urazi ni nkuru mama yapfuye sha 2 ans oya abatinya ati iyo habatangura kugira uducomplexe batangura kugira umubabaro kuko umwana kenshi yabuze abavyeyi naho bamwima ikintu utanga kugira ngo jewe shasi ndonga mugabo ubuzi kukunzwe hari akantu kavyuka nyene keka pense katariko nukuri jewe numva ari gikundiro abavyeyi bafata neza abana atarababo turabashimira nko Girene yashimye nukuri Imana ibahezagire kandi izohezagire nabo mukomoka ko bose nukuri ndaryohewe kuri iki kiganiro nashaka imbere ko duheza rero nihe leçon morale ndagushimiye Darlene uvuze neza cyane abavyeyi badufashe neza bakadutungana neza asacu twababuranye nukuri tugenda tutabashimiye abatuba hafi bose oh God bless you hama n'abandi mufise uwo mutima muriko murakira abana atari gwanyu muriko murarera abana atari gwanyu nukuri turabasengera Imana ibashoboze nukuri n'umutima udasanzwe no kuvyiyumvira vyonyene bikanakuja no ku mutima ni ikintu gikomeye cyane ibisigaye Imana ibashoboze nukuri nkuko twabivuze abana baregwa n'uhoraho Imana data yaturemye Imana ibahezagire cyane ndagushimiye Gigi ndagushimiye ko wana waje ngaha kandi nizera yuko bizofasha benshi nkuko tuba tubishaka yuko kubera amatemonyage yacu tuba dukeneye ko n'abandi bahari bakira bumva yuko ntibari bonyene ibyo twese twarabiciyemo mugabo mu kugiye tubisohoke umuntu wenyine twama tuvuga ni Imana rudende ni dushoboza kugira ngo uno munsi ushobora kuba ntwenga ico kintu kitakimbabaza ntacumva yuko naho nabuze abavyeyi ntatwenga ndashobora gushika ku kintu yaravyaye afite 18 ans yoshobora kuba ari wa muntu aguma yidoga canke aguma ari frustré canke ubuzima bwiwe ntibwagize sens Imana yamutahuje yuko afite sens marike nuko ayo makosa yahabaye Imana iguma idukunda ndabakunda cyane abafans bacu muradufasha natwe muradutera intege muze kuvuga mu commentaire intahe nimba yabakoze ko nimba mwayikunze kandi tubatumiye nimba hari umuntu ashaka nawe nyene kugira témoignage bashaka kugirisha partageje karibu urashaka kuncontacta urakoze Girene no hanyuma nibaza yuko zokwemera dukutumiye nta kibazo Darlene merci beaucoup bye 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 bisous